Ачасен кану тапхӑрӗ инкексӗр ирттӗр тесен хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа та аслисен ҫӗршывра кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта шӑпӑрлансене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисемпе, социаллӑ ӗҫченсемпе иртнӗ видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Кану тапхӑрӗ ачасен, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн асӗнче ырӑ аса илӳсем ҫеҫ хӑвартӑр тесен вӗсем хӑрушсӑр, инкек-синкексӗр иртмелле. Ҫак тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ «Хӑрушсӑрлӑх кану кунӗсем» акци пуҫарнӑ. Ҫак мероприятисем хушшинче профилактика кунӗсем. Ҫак кунсенче ачасене тепӗр хут хӑйсен сывлӑхӗсене упрасси ҫинчен аса илтерӗҫ тата юханшывсем хӗрринче, ҫулсем ҫинче мӗнле хӑйсене тытмаллине каласа парӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе тата ачасемпе ҫитес эрнере татах хӑрушсӑрлӑх пирки онлайн-собранийӗнче калаҫӑпӑр. Ҫуллахи тапхӑрта ача-пӑча синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавна май пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ канашлура. Паянхи кун 650 ҫамрӑк тата 280 ҫемье профилактика сӑнавӗнче шутра тӑрать. Ҫул ҫитмен ачасене тимлекен инспекци ӗҫченӗсем вӗсемпе ятарлӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫакнашкал рейдсемпе тӗл пулусем тата та тӑтӑшрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.